Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kanti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan. Naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, idinagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gaya man apimusay ti ex na. Iti may isang aldaw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan man. Anya ti apelyedom. Anya tinaganti inam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo datam. Iyawat mo adagos kanyak ti bayo datam. Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom. Awan ka di ti amamom nga agmayos. Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos. Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Lipatin yon. Mabalinda ka panawan dito'y opisinak. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugiitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jay ti reaction ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uray siya. Naklaatak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apa man nakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinataok. Sikat ti makasungbat dita. Wano, ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamot ni nanang. Anatayan ni tatang, idi ubingat pa'y. Sir, anya ka di day takit kita takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. At iti bayo dayta na. Kitaan tiladawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mat ti apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele ako nayaw. Idin to tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti mariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo ako nayaw, sir? Diyak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Diyak kayat amaamuan da. Apas pasiputak kan kaday ta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado. Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti, sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito, oy. Siya ti makannawan ni sir. Nabayagak nga minin dito, oy. Kasta ka di, manong. Sapay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadiagad adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, manong. Anya ti trabaho ni tatang Mau?
Jak pa'y nakita ti amak, sir. Rubingak pa'y kano, idinatay. Ay, katinam nga ay. Anya mati trabaho na. Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga imayak ditoy. Tapno agurnongak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam si putam latta. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir, kayat yu kaday. Tadda mapan ijay ilid nga agimbistiga. Sige. Ngam masapul asan da ngagpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar daitan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar daitan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Uy, Manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkadak ijay Santa Ines a baryoyaw. Amangan no inakmat pat pasyar to ijay. Ay, kasta ka di, Manong? Makitam tumot nga ro ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaang mat iti bus stop, Manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no adda pa ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wan, Manong. Itakadilaan amapan kayo, ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa dino ka di abanda ti papanan nyo. Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Itibatog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba da ijay? Adamot ka aruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwang. Nagtaray? Agayan ayat da ka day. Saan ko nga amo man ka nagijay adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tadi nagdamag may papan kadakler kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idikuan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Jakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo, tasimangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko? Imbagaklat na nga rood asimangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka diti pa kakumikumam ita. Kanayon ka mo't abisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka di ti pakasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman na. Inta kumamot agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti agtor. Ingkano kayat mo. Itad ko ti masapul mo. No di na kayat ako yugan. Adakan ka da ita. Ado ti asikaswag. No kayat mo. I-process mo ti papeles mong agtor. Ada ka di kaduam ng agtor. Dagiti amigak. Ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaan ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam, tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dang agtor, mabalin lata. Sir,
Naamuan may nga anak ni bakat anita ni Ethan. Apay nga ta akaing ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalabit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagantirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadda na ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak-anak kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyagda nga gina. Saan kano anak asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na kano iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamot lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasaan kami pa'y nagkalay sa idinasikugak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapul? Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay tamanang. Pagta ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tanga umay pumasyar mat dito'y away? Aday ta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang? No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot. Mangin insulto ka ka di? Katagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, di ta ka pa'y, dadapapanak. Na, pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na ti rabaw ti dakkel abato, nana. Adda na bang panunutok? Mapan ka ka di jay syudad? Una, nana, adaming klase mi inton bigat. Makitkitam ka di daitan kan Claire ijay syudad? Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idi pimanaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa ah. Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di pa nagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umaya pa nagsasarak. Umanay nga ta ti urnong ta? Di oray santa nga inrol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kiddawan ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase, kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manin ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello nanang. Nakaawag kayo met. Mailiwak, anak ko. May kawak iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag nanang. Inton makaalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wan man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kuma. Wan nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko man, nanang. Oray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, nang. Uray ka di mat ni Claire? Kastamot ti aramidan na? Wan nanang, aggidan kami nga ag-enroll. Agpada kami iti enroll. Tapno agkaadalan kami adwa. Maada-kada kayo dayta. Agsingsingpat kayo nga rood tapno makaturpos kayo. Wan nanang. Inta padasan akasarita ni sir. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uray agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta? Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Ha?
Mabit man lang. Asino day ta sumungad anak ang ato tikiday na. Agturong mat ije opisina ni sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni sir. Ang mga no isukit di agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaing-ingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga rod ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda atap na, nga iso ti anak da, iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan, kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdenden na dagitoy ijay syudad. Iti may sang aldaw a panagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid daun da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta, ti kunkunak nga asawa ni sir. Ang mga no isukit ti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni sir. Sapay ko maata saan. Nung amin makalagip dayta, kat agyan dita opisina. Papanan ni sir, no adda dita ti asawa na. Mapan iti sabali ang negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Saan ta ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayin ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sa bali ang negosyo ni sir. Adda pa'y pribado abang kuda. Adda iti tenga ti syudad. Baknang dangarod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupas ka no ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasat a baknang. Nalpasan ti papeles ko mapan iji Hong Kong. Kano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. Adamat karga ti credit card mo. Sa balila ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo ang mapanawan ditoy. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samot ang negosyo nga mintyas asikaswam? Makita kat, kasla adda sa bali. Anya ko matinakita masabali nga sa asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di ang sumangput ni Ethan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi din, ta umay tumulong. Kasano ko maama kaadal, no umay tumulong ako nam? Makadal nga ta. Ang mga no agdenden nadan kini Claire. Rasun dalaang day ta agadal. Saan ka ko maakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap damat ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang aruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laang ti ammo na. Kaya't masawan, di mo kaya't apagtalunan. Saan nga iti kasta? No adda trabaho na,
mabalin na lata ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar mi, manong? Mapan kayo ka di manan? Ay, saan ading ko? At dalain na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagayo o gayam nyo ijay lugar mi, manong? Awan, ading ko. Nabayag gayam nga awan da ijay. Swapin manaw kami matlang nga dagos. Kasta ka di? Am-amuyo mat ni Claire? Kasano nga am-amuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrabahuan may. Uray ka din ni Ethan, kat katrabahuan nyo, manong? Ay, iwan. Nasingpot dagi di akatrabahuak. Nagagat da pa yung agpadpada. Sa balin samot day talukmag mon, Sara. Apay kumasa bali, nana. Basit ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Ni nana man, imbaga natipod no. Naman, pangasim man tatulungan na, nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, nana. Diyak matin makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus, naspak kang arudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da na pananda? Di da makita ti itsura. Masikog mo't gayam ni Sara. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga nakin ka nga ang mga nunagtaray da itan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuinton sumangpot ni Claire kat adan sarsarunwon na tambor. Apay kumaday ta atambor. Nakkel ti tiyan na ti kayat ko asawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panagayam ijay Hong Kong ni ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni sir. Mabalinta nga rod amapan kasarita ni sir. Wan, kasarita takalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. No mabalin ko ma, half day ta. Nagtrabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam. Iturturad ta amapan ibaga ka ni sir. Sana bali, tapumanaw ni ma'am. Masiguradong adi na kayat day, chay. Apay nga ta akabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni sir. Ha? Apay, kumilaw ka di ti panangkita na kan ka? Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak maawatan tirik nak. Di na ka di itulod di airport. Pasensya kan. Adamot ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaeng nagan mo tinakairanudaken ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saam. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kayat yo. No amukla kumakastoy ti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslaken ka? Saan anasamit? No di kat napait? Itati flight ni ma'am. Di ho ka dito loud, sir. Ita ti schedule ti meeting mi iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat lagayam Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papaniti kontrata iti negosyo. Isu nga impaayab yu ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir,
Kasanon, no agkapsot kayon taw. Kasanon dagiti nagaduan negosyo yaw. No apay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, no masarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramida, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger, ipan mo da ito'y papeles ije may sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka dito akid daw, sir. Anya dita, ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga iti bigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Ada mo kapagadalan nga da klase da, aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Juan, Barok. May mayat matlang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsiserek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao, nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Sika ka di ti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagita naka-portfolio nga awit mo? Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akas ta ti jar mo. San ka di nga agad adal ka? Oon. Iti kastang itsuram? Masigog ka mat. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka kadi? Saan? O sige, panawan ka pa. Agad adal, nam apay amasikog. Di na sinungbatan ti saludsud ko, no addan asawa na. Apay asabali ti agdaldalos itay dito restaurant. Napanam ka di? Inbaunak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When taagad adal kat nga rod dito syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Ha? Apay ngay. Sayang di pa nagadal na no si Mardang. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan mat akyad? Masikog. Masikog? Saan nga taaboy ung nalaang talimok ma? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod, no addan asawa na, nung pinanawan na kit din. Di na kasi nung batan no adda asawa na. Agsipod ta kunayong aginroll kayo, at daitad ko kada kayo. Anya da ita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta, anayon ti paginroll yo adwa. Ha? Gaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant, bueno, iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo, dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yo. Nulakat na singpet, kan natulnog kayo, nasaya at ipagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maay-ayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din. Taimmanugot ni sir nga agadal ta. Nang tad pa iti kwarta, apag nayon ta kano iti paginroll ta. Nagsingpot talaga ni sir. Sayang lang, tawan anak da. Naggasat ko mati anak da. Kasano nga tantisa ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro. Itad da iti charity institution, naawan pang tadan ni sir. Kat no saan nga anes dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay,
Uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damot. Pag madyan ti awan anak na niya. Kasanuda nga tangag paiso. Anya ka di ti maisingasing mo kanyak ejay bagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din dayjay. Ni nana mo't. Danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya kumangay ti remedyo na. Ibagam anga, addan apo kuyo tatang, nanang. Kunama. Masayar dalakik di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumaruan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga ruday to'y no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaad da ito'y amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Masair lakit di dagiti dadakkel ko. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumaruan ti kasasangad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Ay niya pa'y ngay. Iyanak mo ah. Ta anak mo ka ngarod. Madanagan ak ngamin ka ni nanang. Unay kan ay. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige maten nana. Anya ti singasing mo nga aramidag. Awan ti amok arimedyo. Anusam ti bunga ti naramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga tati aramidan dagiti dadakkel ko. Ay naimbag taim may kapimasyar dito'y balay, anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray sak nanang. Mailiwak met. Isungay ka gumaak ti nangalay ti bakasyon ko. Kumusta ngay matitrabahom? Nasingpat ti boss mi nanang. Inikan na kami pa'y akin ni Claire iti inayon mi kano apag-enroll. Nasaya at karon ti boss yun o kasta. Wen nanang. Impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam. Tapno mapan kami iti pagadalan. Idaw-dawat ko amagunod mo ti arapaap mo, anak. Agyaman ako unay nanang. Ikagumaak ti makaadal. Manipod imik katak iti paktorya pagtrabahwak. Idi andakan iti biyag ko. Saan akong nagtrabaho pa eh. Iso adi ka matulungan no may papan iti kwarta. Awan ka di pa'y development, iti panagsapsapol dagiti detective. Awan pa'y mat-report da kanyak. Ay, day tangarod ti paglading itak, sir. Di da ka dinaamuan. No asino dagiti kadwa ni Ellie, sakbay anatay. Dinamag da dagiti sigud abus iti factory. Ngam, awan mat kano ti listahan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Ellie. Napanti detective iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw.
Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayo, sir? Ang mga nuadda nang ipaampunan na sa balay. Olga, nakaawag ka met. Adda ka di bagam. Naragragsak ko man o adda kamot dito'y akaduhak. Di mo kadi kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. Adda pa'y may sa apaka kumikumak. Anya launay ayaday ta pa ka kumikumam. Makapasuron. Ibagak man lang ang tapno aksardang ka. Ipabpabirok ko ti anak mi iti day di Eli nga ex ko. Daydi kunam. Natay ka din ti ex mo. Mano kanon atawan ti napalabas. Kayat ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adinak kinaduan dito'y. Saan ko maakastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto. Ha, jak la ko maimawawagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbag abigat yun, Nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan ang nagawid. Adakot ni Ethan. Ay, Nana. Ay, amangan numabayag tumanan sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya launay ti saan nyo ang mapanawan ijay syudad. Jay trabaho mi Nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kami na basta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sarah ang nagsikog? Dalpay ti unaan mi, Nana. Sa anak mo't nga gaganat nga agsikog. Sapay ko ma, tapumod no dayta. Ni Sarah nalaing asumaw. Ngam apay ngay, ang masikugan nga awan asawa na. Gapo, taiso ti kinayat na, Nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, ang makalagpas ka. Sa anak nga agkarkani. Ngam, ikagumaak, Nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim at Tomboy. Adda ka di madi nga inaramid na ken ka? Kunga, imbaga na ngamin, nga amangan kanuno kaslaakan ni Sarah nga agsikug tumat. Ha? Ay, pasensya mo ni auntie. Kas ti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam muna. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbi ti panakisin nung bat mo ken kuana. Saan ngagpaabak day jay? Noan niya ti rason na, isoon. Kasta ka di? Imbag man, ta saan kayo nga agapa? Bili ni nanang, asaan ko kano atutupan. Bye-bye aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka diti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang. Ang mga no di nakampalubusan ni Boss Ming agbakasyon. No saan mi atong palanting karimi pa nagsublimi. Intaman nga rudmang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, taikam tinasingpet abos mo. Nanang, masigurado kakayat ni Boss ti Guyabano. Ken naloom apapaya. Ay uwan barok. Nasamit dagi jay, tanaluom iti puon na. Agbati kayon dito'y balay. Isak ti mapanagpuros, nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rodya dakkel a basket, ta iso ti pangikabilam. Anya ka di tilinaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itadtaki ni Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya. Ngam natamnay ka no. Saan a nasamit? Naata siguro day dyan na puros. Sada yung paluom. Siguro. Adulat ta ngamin timang lokloko. Tapnula ang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapu iti kwarta. Adamang loko, gapu iti kwarta. Adu ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta. Adapay pobre, ano bumaknang. Dinan am mo ti pada na pobre. Kat, kasta ka ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Taam mo kasanak mo't bumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nuuray siya kat di nakton am mo. Uy, iti ka ano man. Di kan to pulos malipatan.
Si kati kapatgan iti biyag ko, Claire. Imbis nga ilagok dagiti bunga ti prutas, inalamat tunitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matdagi jay. Uray mula na, tasyak mat tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikak mat. Saan lang matasiksika? Inik ka nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal na kit nga road. Adamat ka nanta dito'y away. Uray awang kwarta tambangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta, siya kumaati inik ka na. Saan kamot nga agrigrigan tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa mat. Ay naman ang ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam matlaang iti huweteng saanan. Aramatan lang nga agadal ti kwarta na. Imbag tuan no makaadal. Ramanan nyo dahi ti kapuros a prutas, sir. Ah? Inalayo ka di jay away dagitoy, Barok? Wen, sir. Kapuros dagita. Naloom ije puon na dagita. Agyaman ako na, Barok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. Addaman damagyak, Barok. Anya dahi ta, sir. Amom ka di. No sa dino tinakayanakam. Ay, saan ko adi na magkininanang ko, sir? Lading itak, Barok. Sana rumbang adamagak da ito'y kan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ak unay itiintad mo. Apay akas ta tilangham ang naggapu di ta opisina ni sir. Diyak manam mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kaslama siya nakin ko na. Apay ka no analiday. Imbaga na kadikan ka? Saan, mat? Dinamag na. No amok ka, no? No sa dino tinakayanakak. Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya? Ninanang tinanginrol kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakayanakam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakayanakam. Kan ti kinaliday ni sir. Diyak nga rod maawatan ti bagik. Kasla makarik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat kadata ni sir. Saan mo ka di nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anyaga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo ang legal adoption sakbay anatay ti inana. Awan. Apay na damag mo dayta. Kasla bugos nga rod a tao taimpasurot mo iti klabyer. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak. Ospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Isu tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing. Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahusto ang nagsakit ti inana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakkel mo. Nakita dati sikog mo. O, nana. Sinalpak kit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay nga mina. Agad-adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino nga iti saan ang makapungtot. Sana bali tawanin sakit na. Ngam, nasakit tinakam ko. Numalagip ko timbagada kanyak. Anya ka di timbagada kan kang. Saan ko nga ibaga? Ta saan amalamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo idapinaay. Apay nga ruda nagkatawa ka? Makakatawak lang mo da. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat kano matuntun ti anak yo. Tawan kano uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na polos komunikasyon mi.
Jakpay ammo, amasikog gayam idin. Hey, nabayag mo't basitan nga awan na aramidan dagiti detektiv sir. Sa anak nga agsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay ko tagbaligi tayaw. Nupay awan na pulos record apang sapulan iti anak ko. Impasapul ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro na nga anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Eh, atap ko laang, sir. Da kayo matinang ibaga, nga awan ti inrehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanen ti anak mi iti daydi Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti riknak? Apay ka di, anak ko. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Jak maawatan. No apay nga apektado ak. No makitkita ka mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako nam anasingpat ka na kayo ken ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakayanakak. Sa dino ka di ngagpaiso tinakayanakak nanang. Tapay dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti boss mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinalubusan ni Salvador Daetan ken Claire nga agtrabaho iti bigat, kat agadal da iti malam. Iti mutayan ni Salvador, naliday da itoy, tawan development iti panangsapsapul da iti anak da iti ex na. Iti may sang aldaw, anapan ni Ethan iti ayan ni Salvador, tamapan na ikanda itoy iti prutas. Kat nadlaw na, ti kinaliday iti amo na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo iti alawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tapay adinamag na ken kadayta. Anya ka di tinagan ti boss mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Wan nanang. Apay anak lahat kayo. Ay, kwa anak. Kaslang amin, nalatak anagan dayta del Mundo. Talaga analatak taado ti negosyo na, nanang. At dapay ka no pasdak na may sabang ko. Bak nang nga rod, no kasta. Talaga abak nang nanang. Ngam sayang tawan mang tawid iti kinabak nang na. Kayat mo asawan. Awan anak da, iti asawa na. Nadamag mo ka din ti agwarwaras adamag. Jay ka di pa sapsapol ni boss ti anak na iti ex na? Wen nga rod. Apay nga italaang apasapul na ti anak na. Nabit pa'y ka no anaamuan na. Amasikog gayam ti ex na idinagsina da. Naggasatan day ta nga anak na no masarakan da. Talaga nagasat. Milyonaryo ko naman. Amangan no saan lang a milyonaryo Amangan no bilyonaryo pa'y. Ayan nga tati anak na. Amangan no addan to agpamarang nga anak na. Nga oray saan met. Nalakala amaamuan day ta abanag.
Pa-DNA da, nupod numot lang nga iso ti anak na. Sa bagay, saan mailibak day ta? Ay na, yaman pa'y ta nakabakasyon ka man nandito'y away, anak. Numabalin ko mamatulongak mat ni boss amang birok iti anak na. Kasano ko makatagad-adal ka? Ipamaisamkit di ti agadal. Apay nga tama siya na kini boss. Nukas di analiday nanang. Sa dino ka di tinang birukan da iti kunkuna ng anak na. Adda ka no detektive abinayadan na, nanang. Nabayag gam apagpabirok na. Italang anaamuan mi. Insikreto na ka ni, ti panang pabirok na. Ta italaang anaamuan niyo ako nam. Di na kaya't amaamuan ti asawa na. Tanalaing ka no asumao. Naalas ngamin ti ugali ti asawa ni sir. Saan ka ding ampun mo ni Ethan? No siyak ti sika. Pagparangag nga iso ti anak ni Mr. Del Mundo. Tapno iso ti agtawid iti kinabak nang nang. Anya? Kasano? No kasaudak. Tasaan ko nga inrehistro ti ubeng. Saan ka di an nairehistro? Ha? Bugos nga rod talaga. Apay nga rod Clavier ti apelyido na. Anya ko mga rod ti rumbag. Jakmat kayat asabalyan ti apelyido na. Kat syakmat nga rod ti inana. Tanatayan ti inana. Saan mo siguro basol? Ibagam nga impagarup mo no nalpasan an nairehistro. Kasano nga ibagak ti kasta? Intod ibagan a kinidnap ko ti ubeng. Ano? Panunutan ta. No kasano apagparangan ta nga iso ti anak ti busda. Nagbaligi ta. Rumbang nga dabingay ko. Sige, mapanak ijay silid ko. Tapanunutak anaimbag no niya ti mayat nga ramidan ta manang. Madi, ti panggap ti kabsat ko. Gapo iti kwarta. Mapanunot na ti kasjay. Agam, nagsariwawak man ti panunot na. Masarakan da nga ta ti anak ni sir. Babae nga ta, wano lalaki. Noon tala ko mama itulong ko. Masya na kami kini boss. Madlaw ko nga rod ang masaknaran kalaunay. Apay ka di? Diyak nga rod maawatan ti bagik. Desperado pa yan ni sir. Malagip ko gayam. Apay nga adda na pan ijay lugar tayo ang nagdamdamag. Amangan no pa sa ti investigasyon da Siguro. Apay nga min adi na mag-adagos ni boss no asino ti inam. Saan damat nga gamam mo kininanang ko? Adda siguro makagapo. No apay akas jay ti reaksyon na idinagkita kayo. Hello, nakaawag ka mat. Nasarakam ka din kung kunam aputot mo. Tapay adamagam. Kaano pa'y nga interesado ka iti pakasignarag? Agsipo tayo sula ang matinapatagkan ka. Di napaikan iti importansya. Kanayon ka nga agsapsapol iti banag. Nga uray sika, kat saan mo ama ipaay. Kaya't kula ang adamagan. Amangan no adda di tamansyonan. Awan pa'y, di da pa'y nasarakan. Amangan mo't no imbagadala ang nga ada anak mo. Uray awan. Sana nga agsardang, aging gaadyak masapulan ti anak ko. Anya ka di tinapanunot mo apamuspusan. Tapno bumaknang tayo babaan iti sanikwa ni Del Mundo. Di ka agar aramid. Awan pulos karbengam iti kinabaknang na. Nagkapay ka ti panagpampanunot mon manang. Apay, di ka kadipay na uma iti kinarigat. Saan agaputan na uma ka? Kat mga ramat ka iti peke a tao. Amamat gayam apeke, wano bugos nitan. Basta ibagbagakken ka. Saan mo nga almanan ti saan arumbang aparaken ka? Padasak nga lukuyin ni Itan ngagpamarang, nga iso ti anak ti busna. Anya kumamat ti pamanagnak mo? Iso nga rod apagtulagan ta. Nulakit umanugot ka makidanggay iti kayat ko mapasamak. Bumaknang tayo. Sige, di ta ka man langan. Sigamat gayam manong. Mapan ka ka di ijay lugar ni?
Kayat ko amaamuan. No asino ti kunayo agayam nyo ijay lugar mi. Ado nga ili ti papapanan mi. Tada nga min sapsapulan may. May sa atao. Kriminal ka di, Manong? Asino? Taama nga no amam mo. Adda ka di ag-apelyedo iti Mayo si Jay Lugaryo? Awan mo ti akasta nga apelyedo ijay lugar mi, Manong. Apay ka di. No awan ti agmayo si Jay Lugaryo, saan kami nga roden amapan ijay? Kasta ka di? No ada ka di madama kong agmayos, ipakaamo ka di kan ka? Sige. Nulakat adda maibagam nga agmayos. Adda katukad na akwarta. Kayat mo asawan. Ada tangdan ko? Husto tinangag mo. Adda itadmikan ka akas gunguna. No adda maibagam kada kamay. Imbag na nasabat kayo, nana. Ada ka di am-am mo yung agapelyedo iti Mayos? Mayos? Tapay. Ada nga mi nagsapsapol, nana. Panagkunak kat detektive. Mabaling ka di nga ibagayo, no, adda? Awan mo ti amok nga agmayos. Sige nga, rod, nana. Panawan ka pa dito, eh. Tay nakagdamag iti sa bali. Delikadon samutan. Masapula sa anak ka mapabasol. No detektive ti agunggunay. Ang mga numaamuan dati palimod ko. Anya nga tati aramidag. Lumabalin. Diyak kaya't amapukaw ko ti anak ko. Agtinulong ta, nana. Agbirok ta iti tao nga agapelyedo iti Mayos. Anya? Wan, agbirok ta iti agapelyedo iti Mayos. Tapay, anya ti makagapo nga agbirok ka iti agapilyedo iti agmayos. Ada detektive nga agsapsampol, nana. Ada kano tangdan no ada mabirukan. Iso aso manursur ka nga uray nagdakkel ti tiyan mo. Wan, isupay ti tangdan ko. Tangdanan dak nga damit no adda masarakak. Natural, nana. Day, nakarubot ka ba't? Papanam ka, day. Pagkwartaan da ito, manang. Mapan kami kinisara iti sabali nga ili. Agbirok kami iti agapilyedo iti Mayos. Anya, taapay ba't ti agapilyedo iti Mayos? Adda kanutangdan ti makasapul. Asino ko mama timangted iti tangdan ako nam? Naamam mo nga rod ni Sara. Taga-syudad ka no. Kasta ka, day. Sige, tadamot papanak. Papanam ka dimot, manang. Mapanak ijayan ni Ethan. Inak mamapasyaran. Itaman pa'y amalagip mo ti mapan iti ayan ni Ethan. Importante nga min ti ibagakken kwa na. Anya nga iti nga importante. Apay adi mo ibaga kanyak. Para ken kwa na laeng ti ibaga. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Met. Umay ka man bet dito'y terminal ti bus, anak. Adaak dito'y. Ha? Itaman pa'y, Nanang. Ala, urayan dak dita. Umayak. Wan, anak. Urayan ka dito'y. Importante ti ibagakken ka. Sige, Nanang. Tadandani kami matan rumwar iti trabaho mi. Basta, urayan ka lang dito'y terminal ti boss, ha? Agdiritso ka dito'y. Nanang. Bye. Aramidag ti imbilin ni Eli nga aramidag. Di nakmat siguro panawan ti anak ko. Nagbalinak mat anasaya at nga inakan ko na. Uray kaskas ano, dinungdungok mat akas anak ko ni Ethan. Urayag dito iti anak ko. Dandani siguro itan. Ada nasarakan ta nga agapelyedo iti Mayos. Yawag ta kan ni Manong Conrad tapno umayda dito, eh. Pudno nga tangad da itida kadata akwarta. Day tamo timbaga ni Manong Conrad. Mabiit laang tawagak. Dakkel nga tamo titid na kadata. Masapul adaktakkel titangdan ko, ah. Tasyak tinangibagakan ka. Rupat kurta kamat gayam loka. Anya nga rod. No, iso di iso. Una,
Tano saan siya? Imay ta ka di dito'y ili? Uwan ko na lang aro dun. Sige, agawaam kidi. Tamagagaran ama kaigam iti kwarta. Agpada tamat gayam arupat kwarta. Saan lang asyak ti rupat kwarta? Apay nga, dardaras ka. Asino, ti kinasaritam iti cellphone mo. Ni Nanang, adda ka no ijay terminal tibus dito syudad. Inaksabten. Ay, itaman pa'y. Si good kat urayan na ka nga agawid ijay lugar tayo. Adda lakit di importante nga ibagana. Mabalinti sumurot. Saanan? Tada klase tayo ton madamdama. Mga no mairaman ka amala daw. Ay, wan gayam anya. At dagayam isubmit tayo ang homework tayo, iti umuna a subject tayo. Pakialam to ti homework ko tapakisubmit mo. Mga no maladawak. Apay aya, kasla matartaranta ka. Diyan ka mo. Kalahat nga kaba-kaba ti barukong ko. Anya nga tadaytan ngay. Nasaya at taadakan, anak. Dumngag ka analaing iti bagakan ka. Apay ka din, Nanang. Seryoso kayo matunay. Pakawanan nak, anak. No italaang nga aramidak dayto Apay ka di. Anya day ta. Diyak amo no anya ti ibo nga dayto nga aramidak. Ngam dayto iti mang lawlawag iti amin. Didak kumamat paggagaran no anyaman day ta, Nanang. Pangaasim, salim at matam daytoy. Napatag unay daytoy iti biyag mo. Anya ka di day ta, Nanang. Ada itad ko kan ka. Daytoy ti tulbag amang yerwar iti amin a sikreto ti biyag mo. Laglagi pa nga ipatpatag ka unay, anak ko. Uray sa anyo abaliksan, Nanang. Nariknak nga ipatpatagdak. Mabit lang. Ada erwar ko iti bag ko. Babaan iti daytoy. Amangan no agbaliw ti amin. Ang ulitak. Pakawanan anak ko. Anya nga minday ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot matam analaing daytoy iten ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabit lang. Ada erwar ko iti bag ko. Babaan iti daytoy. Amangan no agbaliw ti amin. Ngam ulitak. Pakawanan anak ko. Anya ka di day ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot-matam analaing daytoy itid ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim, anak. No anyaman day ta. Ikarik, Nanang. Mabit lang. Taalag itibag ko. Ha? Basit akaheta ti enwaryo iti bagyo, Nanang. Wan anak. Porselas ken singsing daytoy. Aramatem, ngam saan mo nga ipabulod iti uray asino man. Nanang, nginginaan samot dagitoy nga alahas. Nginginaan lakit di dayta. Ngam iyunay-unay ko. Saan mo apukawan ken ipabulod?
Kwarta mat day ta bilbilangam. Nangalaam ka di iti day ta. Adda ngamin nasarakan mi nga agapilyedo iti mayos. Imbagami iti agnagan iti kungrad. Kat inikan na kamin adagos iti pirak. Anya ti inarami diyo iti agapilyedo iti mayos ako nam. Diyak amo, no anya ti aramidan da Sir Conrad. Imbis ti garandan sa. Ang mga no kriminal. Day talaang ti inarami diyo adan kwartayo. At tapag a kriminal day jay manang. Napanda Sir Conrad ijay balay da. Adda ka nung amin napatag adamagan da iti agapilyedo iti mayos. Ang mga no kabagyan day di Eli mayos. Oh, anya nga iti itantanamitin mo. Umapal ka ka di iti kwartak, ha? Ay, kwa, uwan, ada ko maamat kasta kwartak. Kunak tumang ngamin, nga aramatan ta ni Eitan, tapno bumaknang tayo. Ang hindi mo matkayat. Saan nga agnadayon akas jay ti kasasaad ni Ethan? Adalakit di importante nga imayan ni nanang mo. Anya ka di day jay? Jak maawatan dagiti imbagbagana. Ken no apay adumaw dawat kanyak iti pamakawan. Pamakawan? Taapay ka no. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka? Day tangarot ti pakas daawak. Awan mo tinagkurangan na kanyak. Di namat basol ti kinapanglaw mi. Saan nga taa makiasawa? Taapay nga agkid daw kan ka iti pamakawan? Makiasawa? Kasta nga ta. Adda nga ta nagaram ken kuana. Kabayatan nga adda ta dito'y syudad. Siguro Dahil ka di lang ti ginagaran ha? Ti may dumawat iti pamakawan? Sir, adda nasarakan mi nga ag-apelyedo iti mayos iti sabali nga ilay. Ket, adda ka dinaalayo nga impormasyon. Ti amuda, kat masikog nga agpayso idi ni Eli. Ang nadamag dalangan anatay kanon. Di da kanumat ammo no ayan ti anak na. Pudno nga rod nga adda anak ko. Ngam ti saludsod, ayan na. Dayta ti dakkel aparekot. Ulila kanugayam ademang ni Eli. Naranggas ti may nga uliteg na. Isu naglibas api manaw. Awan ka di anak dayta nga uliteg na. Saan kanon anak asawa? Tamam martag. Awan mang kayat kan kuana a babae. Awan ka di ti kabagyan na, ama kay baga, no ayan ti anak mi. Saan kanumat anagaw awid? Manipod nagtalaw, sir. Angam, adda nakita da. Ay? Angam, adda nakakita kan kuana, ama si Kog. Apay ngay mawag ka manen. Across country ak. Mapanak iti Amerika. Iti ayan ka di dagiti kakabagyam. Saan ko pa yung maibaga ita? Depende iti pasamak. Adakan ka dayta. No anya ti pakaragsakam. Aramidam. Saan asyak ti tubang? Agyamanak. Ngamno kasapulan nga agawidak dita. Aramida. Kaano ka di ti ipapan mo iti Amerika? Inton umay alawas. Nalpasan dagiti papeles ko. Ala, sapay ko ma. Tanaragsak kan to ijay. Ikumusta na ka dagiti kakabagyam ijay? Dumanon ti pa kumustam. Sige nga Rudan. Sige, bye. Ninsamat madam ti kinasarita yaw, sir. Kasla ko na anaasan ang makaawid. Wen ka no? Mapan ka no ijay Amerika. Ay, di awan ti kadwayon ditaw amang tarawidwid iti negosyo yaw. Timang birok iti anak ko ti importante ita kanyak. Napatpatag ti anak ko. Ay, sapay la ko ma, tagbaligi tayo, sir. Adun ti gastos yaw. Ayan nga ti anak ko. Apay anaatap ti swerte kanyak. Saan anaatap ti swerte kada kayo, sir?
May sakayaw kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Awan serbi tinagbambanugak iti mano atawen. Taawan anak ko amang tawid. Sige pa'y asar. Panawan ka pa'y nga rod dito'y. Ing kami manan agpaspasarak ng agbirok. Ituloy taman ti saritaan ta? Awan ka diti sa bali ag ginagaran ni nanang mo dito syudad. At dainted na kanyak, ngayon bilin na asalimot matak ka no. Dakkel ka no, ti pakainaigan na itibiyag ko. Anya ko madayjay. Ay naitan. Pagsidsid da awan nak. Makitam ka diti, adda dito imak. Oh, Oh, wow! Nagpintas a pulseras. Kan, ada sing-sing mo. mas dawak. Imbaga ni nanang, ada ito'y kano ti tulbak iti kinataok. Jak maawatan. Misteryosa mo tibagbaga ni nanang mo. Kasano atulbag ti kinataom ti sing-sing kan pulseras. Mas dawak met. Ay, jak maawatan dagiti imbagbaga na. Dinamag mo kumaan, no anya ti kayat na asawan. Dinamag ko, ngem ko na, apanawan kan pasamak to kano ti mangibuksilan iti sikreto ti biyag ko. Naliday kayo manan, sir. Anda ka di maitulong ko? Tap numaksayan ti dagansan na marikrik nayo? Mabalin ka ding hagtugaw ka iti samok. Kayat ka aming mingan barok. Agtugawak iti sangoyo, sir? Wen, barok. Kasapulak ita ti mga itiliday amarikrik-nak. Sige, sir. Agtugawak iti sangoyo. Ti sing-sing kan porselas mo. Daytoy, sir. Nabiit pa nga inted ni nanang ko, sir. Imposible na ito'y. Mabalin ka di akita at ti porselas kan sing-sing mo, barok. Wala, sir. Awan parikot. Imbili ni nanang, asaan ko nga ilako, wano ipabulod iti sabali, sir. Apay ka di ano daduma. Kat madlaw ko ang maikulkulang ka, manang. Napatag kanyak ti anak ko. Numapalin, jak kayat nga agsina kami. Apay ko mangagsina kayo. Nagadalang mat ijay syudad. Agawig tumot lang. Adain ruar ko anam na maag. Ati may sa sikreto. Kat dandanin lumtuad. Anya? Anya a sikreto adanda ni lumtuad ako nam. Jak nga minam mo. No naragsakak to. Wano saan. Inton lumtuad day ta a sikreto ako nak. Agurigur ka ka di? Tila malawlawat mo. Nan, dapadapan ka man. Ay sus, saan ka mat anabara? Anya ka din ti sasawa manang. Sa anak nga agurigor. Namnamaak nga ada sikreto a may parangarang. Mabalin ka di nga ikatem ti alahas mo. Adda kita iti uneg na. Ariglado, sir. Ikatek. Adto'y ti porselas kan sing-sing, sir. Awaten nyo. Takitaan nyo ako nayo. Makitam ka di, tinayurit iti uneg. Salva Eli. Nangalaam ka dagitoy. Inted ni nanang ko, sir. Kunam nga Anita Clavier tinaganti inam. Pudno dayta, sir. Iso tinangted di ta alahas. No anyaman ti nakasurat iti uneg. Awan ti amok. Darasam, mapanta iti ayan ni nanang mo. Ita ka din, sir. Wen, payabak ni Conrad. Ta iso ti mangimaneho iti lugan.
Pinaayabanda ka no, sir. Darsam, mapantayo iti ayan ti ina ni Ethan. Ina ni Ethan. Apay, sir. Darsam, magagaranak ang makasarita ti ina ni Ethan. Intayon, Ethan. Wen, sir. Apay ka di, sir. Anyat na pasamak. Jak masungbatan da ita sa lutsod mo. Ti ina ni Ethan ti makasungbat iti amin. Hey, sige nga ron, sir. Aday je parking lot tilugan. Adayo ka di pa'y ti lugaryo, Ethan. 30 minutos pa iti tarayan tilugan, sir. Partakan pa'y ti agpataray, Conrad. Napartaken, sir. Amangan pa'y kit di no madisgrasya tayo. Kumaan no simentado ti kalsada. Saan mat nga raw? Pasensyakan, Conrad. Jak amin makontrol ti bagik. Kayat kon ang makasango ti agnagan iti Anita Clavier. Ha? Apay ka di, sir. Sigud ka di nga agamam mo kayaw? Saan? Ngam adalaki di sekreto arumbeng amaamuak. Dandanita yung, sir. Agkalma kayo lang. Sapay ko ma. Tamadanon tayo ti inam, Barok. Jak minamnama ti isa sang bayo itinano mo abalay may, sir. Napatagtigagaraken ka, Mrs. Anita Clavier. Correction, sir. Miss Anita Clavier. Anya. Kasano nga rod anadaan ka iti anak? No miss ka matgayam. Umunag kayo, pay. Tapno makapagsasarita tayo na laeng. Umunag tayo, sir. Agyaman kami unay. Dumgag kayo. Taisalaysay ko tinapalabas. Ididanda ni matay ti ina ni Ethan. Lumaban ka, gayam. Kasano ti anak mo? Di ka kumamaawanan itinamnama. Akari ka. Gayam. Di mo baybayan ti anak ko. Pangasim. Ikarik, gayam. Saan ko abaybayan ni Ethan nga inaanak ko? Alaam. Daytoy nga alahas. Itad mo kankwana. Inton adaanan. Iti husto nga edad. Ha? Porcelas kan singsing? Dayta. Di pa kalaglagi pag. Iti ama ti anak ko. Ani. Salvador del Mando. Insagot na kanyak dayta. Isagot ko mat. Kani Ethan nga anak ko. Sa anak ko. Makapagbayag. Eli! Apayan gayam. Apaya pinanawam matan ti anak mo. Kasta tinapasabak, sir. Ni Eli Mayos tina ni Ethan. Inampun ko. Takaasim at. Pakawanan na kanak ko. Diyaka mo. Akas ta tinapasamak kada kayo iti inam. Pudno ka di daytoy? Saan ka di tagtagainap ko lang daytoy? Pakawanan na kanak. Nagsirsirbi ka kanya kas trabahador. Idinto ta anak kagayam. Awagan na kiti daddy. Saan na, sir? Ha? Kat sika Anita. Agsipod ta di mo binaybay anti anak ko. Umay ka mati jay syudad. At daitad ko at trabaho mi jay. Ala, agrubwat kayon. Ta itamot laeng. Agpasyudad tayo. Wan, sir. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan.
pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 6. Mabiit ang mapukaw ti sanikwa anagunod iti sinasaor, kat mayarig iti silo amang iturongkan ka iti ngiwat ni patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagatang kumitla ang jay daga iti asidag ti karayan, iha. Mayat nga aramidan na swimming pool. Pagkwartaan mananday to'y. Nagatang niyo ka diti daga, dagiti mamirmiraot, at dinaammo ti agbasa, mama. Jay kadiagnagan iti doro ti dakdakamater. Wansa. Dayjay ti agin lalaing. Di na kayat nga ilako ti dagana. Nasaya ati jay, gaputapatad. Nalaklaka ti trabaho na. Pasemento laang, mabalinan a swimming pool. Nakama, madina mo ti agbasa day ti at tao. Nadlaw ko, idi nakasarita. Di na ammo ti sasawan na. No di na amo ti agbasa. Nalakala ang agawan ti dagana. Pakitaan nyo ngamin iti kwarta. Tapno maalo ko iyo amang ilako iti dagana. Hoy, lalaki! Kabagyam ka diti akin daga dito yapaset. Saan, madam? Nila kay Doro ti aking kukuha. Amok anila kay Doro. Tidakdakamatak kat no kabagyam. Siguro, nga medyo adayon, madam. Apay ka di? Alukuyam amang ilako kanyak dito yapaset. Numaramid mo. Alaan ka akas trabahador ko. Trabahador? Anya nga iti trabaho, madam? Nagparamidak iti dakkel a swimming pool. May saka kadagiti trabahador ko. Swimming pool? Resort ka di? Jay agbayad ti umiaglangoy, madam? Siyempre, at the entrance fee na. May saka kadagiti agbantay iti swimming pool. Wow. Oh, madi kapay. Ada pagsweldoam. Nay, naisaruong kamay baraw. Kuha, tata. Umayak lang makisarsaritakin ka. Kasta ka, day. Ay kunak no adda importante nga ibagam. Importante mo't lang ti pagsaritaan ta, tata. Anya ayaday ta baraw. Ibagamon no importante ako nam. Di mo ka di kaya ti ado a kwarta, tata? Asino nga iti madi iti kwarta? Sa dino ti ayan ti kwarta ako nam. Kastoy na tata. No ilakom kini Doña Marcia ti dagam iti asidag ti karayan, adun to ti kwartam? Ibagak met ken kabarok. Ti kwarta maibaws. Ngam ti daga, uray makimat, dagan tulatta. Awan ti makaala. O anya, nakasaritam ka din ay duro. Uwin, madam. Kuna naman ta di na kano kaya ti kwarta, tamaibus kano. Ti kano daga, uray makimat, sana man ano? Imbagam ko ma, ano pag negosyo na ti kwarta? Umado. Jay dagangay. Apay, dumakal. Sige, madam. Ibagak to day tanong agkita kami manan. Kasanon no saan kayong agkita? Ingka kidi jay balayda, tapno makitam. Ay, sige, madam. Mapanak nga ro, di balayda.
Agawam, tapno maadaan ka iti trabaho. Apay, di mo kayat ti agsweldo? Kayat ko madam. Mala, ikagumam nga rod, tapno adda pagsweldo am. Kimbag ta nasabat ka, nana. Ne, apay ka de. Ada ka di masapul mo, Barok. Diyo ka di kaya tagnegosyo, nana. Ay, anya ko maanegosyo, Barok. Kumporme ang negosyo, mabalin mati storage balayo. Masapul ti dakkel apuunan no istor, Barok. Tapno at da pagpunan nyo. Ila ko yun ti dagayo kini Doña Marcia. No malugay, di sayang pa'y ti daga. Apay ko mamalugi ngay, nana. Adapan nakalugi ti negosyo. Kan saan mi nga ilako ti dagame. Anya ti madamag, naalokoy mo ka di, ti agin lalaeng. Ay, agpada namat nga agasawa, di da kayat ti kwarta, madam. Kay kayat da jay dagada. Ha, no di na kayat tinasaya at asaritaan, at daramidan ta, tapno mapilitan amang ilako. Anya rita, madam. Mapanyobot-bot ngan. Total, lawan na muna. Di na mo ti mapanagriri ti masaknan, tawan kwarta nga aramatan na iti abogado. Anya nga iteramidan mi, madam. At danto kakaduam, mapan kayon to, ije balayda. Ikan kayo iti kwarta. Pagpirmain nyo iti blanco a papel, kasuka ti itadyo a kwarta. Angam kasanon nga agdaro, madam. Iso nga rod, abot-bot nga nyo kunak. Pangtaan nyo, tapno agbutang. Lakay, ada sumungad anak kamaskara. Nay, adan sagat dakas apanggap dagita Agsagana ka. Taimbaga iditi anak mo nga aramidan ta. Sige. Ikaabil ko ti cellphone iti asidag. Ibijok ti aramidan dagita anak kamaskara. Saan kang agpadlaw? Idi sumday tapang video mitayan ti paladpad ti tawa nga damasetas na. Tapno saan da amadlaw? Wen, ikaabil ko na. Adaytan, saanan amadlaw talalingdan iti masetas. Nakayat mo ti ado korta. Pirmaam ti baba ti blanco a papel. Apay kumapirmahak day ta papel. Saan ko nga mo ti agsurat? Amo mo ti agsurat itinagan mo. Tagbut-butos ka mat. No di mo pa'y lapirmaan. Adadaka sa mapasamakan ka. Anya ko matitakas ang mapasama kanyak. Awan mo't ti basol mi kada kayo. Awan basol mo no pirma ka. Ngam no di mo pirmaan da ito'y. Adadaka sa mapasamakan ka. Ala, agpirma kan. Tadapay kwartam. Diyak kaya ti agpirma. Nalipatam sama tamay may sa tibiyag mo. Utangak day tamay may sa biyag mo no natangkon pa ilang day taulam. Lakay, pirma amon, tamagan niya ti aramidan dakin ka. Itian niya aga po apirmaak ngay. Pirma amon, tapno pumahanaw dan. Napirmaan na kadi. Adda kadi mo la nasaya at abunga timparamid ko kada kayo. Good news, madam. Nalpasan ti imparamid yo. Nagsayaatan. Adamot gayam amom. Ita, boss, tiyawag mo kanya. Saan, madam? May mayat no boss. Ariglado, boss. Anya nga iti sumarunong nga iparamid mo. Awan pa ita. Awagan kanto no addamanan ipaaramid ko. Oh, adto'y titangdan mo. Wow! Agyaman boss! Basta natulnog ka kanya. Adupay timagimulam. Agtong pala kiti amin nga iparamid mo, boss! Saan mo agar-garawan day ta kwarta? Ang mga no adama di aplano da kadata. Sigurado nga adda kayat dagiti managdakdakas. Ay, anya itati aramidan ta. Ang mga no delikado ta ditaw Padasek ngayon man iti kabagyak nga bugado.
No apay mo't nga dakas to'y pasamak. Mala, sikat ti makamaw. Ay, maburbur siya anak iti napasamak. Apay ablangko a papel ti impapirmada. Ala ag tinvidyok, ta ipakitak iti abogado. Intang arudain, sakbay nga dadakas ang mapasamak kadata. Mangtangdan kayo iti abogado ang mga ramid iti deed of sale. Nakapirma matan di ignorante alakay. Ignorante at talaga, iha. Dayta ka ti pagdaksan ti ignorante, kanawan kwarta na. Malas dalaang, mama. Swerte tayo, mat. Numalpas amin a papeles. Maarami dan di pagkwartaan a resort. Waniha. Ay na, nagpintas tungatan no addan resort ijay. Addan to hotel kan restaurant. Nalatak tayon to. Gapo iti makuna a resort. Adon to ti umay a turista. Lakit di ha. Anyan ang nagmayat numalpas to. Nagpintas to abuya iti asideg iti karayan. Mas daaw to dagiti pobre. No makita dan to ti pagbalinan ti dagada. Awan to na ang dudanwa nga aglognak iti kapitakan. Saan to nakapitakan? No di kat napintas to ang marmol a paglanguyan dagiti turista. Anya ka diti maipay ko kada kayo, angkan, auntie. Adda nga min imay ijabalay anak ka maskara, atorne. Anya tinaramid da ije balayo, auntie. Pinilit da pinagpirma nila kay ko iti blanco a papel. Pinirmaan nyo ka diti papel, angkan. Kapilitan tapinangtaan dakmait atornay. Saan ang mabalinday ta? Makaswan ti mga ramid iti kasta. Apay ngay nga tanga inaramid da ijay atorne. Ti atap ko, kat ang mga noad da kayat da atagikwaan asa ni kwayo. Nagpapirma da, tapno aramaten da, akas pamalubos yo. Kasta ka di atorne. Anya ngay ti aramidan may. Iwan-wan da kami iman. Ay, Awan ka diti amo yung aginteres iti sa ni kwayo, auntie? Ada mga alo ko amang gatang iti daga may ngam saan may akayat. May sa dayta ang makagapo. Dayta igam yung a video, dakkel nga ebidensya ang napilitan kayo lang ang nagpirma. Sige, siya kon ti makamo. Nakasawuyo ka din ti gayam yung abogado, mama? Napan ka no ijay abroad. Padasag ti mangkita iti sabali a matangdanan. Engkay nga rod mangkita iti mga ramid. Tapno marugyanan ti proyekto. Mapanak to, iha. Sayang tanapan mo't gaya man ijay abroad ti gayam ko. Adumat dita ti matangdanan nga abogado. Basta da kwarta, awan problema. Pagsayaatan ti ado ti kwartana. Mabalin abayada nida. Iso nga rod nga gunay kayon, mama. Tapno marugyan tayon, ti arapaap tayo a resort. Naimbag abigat mo, atorne. Umay kuman amwan, no anyan ti aramidan may. Binagaak amin nga amok nga abogado, auntie. No asino man ti mga ramat iti pinirmaan ni Uncle Apapeles, kaawatan nga iso ti mastermind iti napasamak apamut butang. Kasta ka di atorne. Saan kami ka di amay sagmak? Adda mensahe kadagiti padak nga attorney. Ano asino man ti mga ramid iti ipaaramid na, kaawatan a kasabwat. Maamuan tayo ita no asino. Ang mga nutimatla ang imbagami kang ka nga atap mi ti akin aramid. Iso ti pasipsiputan mi, auntie. No mairwar na tinapirmaan a papel, kaawatan nga iso. Agsubsubalit kami to, atorne. Sapay ko tama amuan no asino ti managdakdakas. Mama, apay akasta ti langayo naggapo iti abogado? Oh, sinalbag dagi siya nga abogado. Di dakat kayat ti kwartakon.
Pagkunaan nyo, adida kaya ti kwartayo? Kasano, kat idim pakitak ti papel, kat ibaundak iti sabali. Isuman matlangan ti inaramid ti simmaruno anapanak. Mano tinapanan nyo? Hayam mo pa yan. Ha, masurunak. Abogado nga tadagi jay. Di dangarod kaya ti kwartayo ako na yun, no kasta, mama. Talaga. Iso mapanak to iti sabali nga ili. Imposible nga awan mayat ang mga ramid iti ipaaramid ko. Naduktalanan no asino tinangbut-butang kada kayo, Uncle. No agdarom kayo, dakkel ti ebidensya yung gapo iti video. Saan kami nga ta maabak, attorney? Tinapirma am apapel, pinitsuran ti may sa agayam ko. Saan da ang makalibang? Awan kwarta mi, inuagdarom kami. Nanayunan pa ikit di ati nagreklamo kadakwada. Ta saan laang ada kayo tilinukod da. Kasta ka di, attorney. Ay, sinasaor nga rod ati imbak nang da. Wan, Uncle. Ado akaso itati sang wanda. Ang mga numaungaw matlaang ti kinabak nang da. Tasubyan dagiti linukod da. Aniyan a kinadakas. Gapulang iti sanikwa. Maiturid da ti mangluko iti padada at tao. Engkay agpakawan ka dagiti taktao anang idaron kada kayo, mama. Tapno saan kayo ang mabalod? Nagpakawanak, iha. Ngamdi da kayat. Ipabalod da kano, tapnugong kunak. Mama, Pagbababawiyak ti amin, iha. Ngam naladawan. di mo tagikwaan, ti di mo kukwa, tas ikan tumutlaang ti madaksan iti odina. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 20. Kagura ti apo dagiti dakas, ngam kaay-ayo na dagiti agaramid iti nasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. O anya, nakaplano kayo ka din no sa dino ti pag-field tripan tayo ita summer? Si kala ko man ti agdesisyon, ma'am. Kalkalpas ti meeting mi kadag iti big boss. Iso mabalin akon makiistorya kada kayo. Nasayaat man no kasta, ma'am. Ti suggestion ko, ma'am, beach ti mayat apapanan tayo. O anya, Giselle, mayat ka iti day tasing-asing ni May? Ay katwan Isagan akong tibating sud ko no kasta. Ayan nga tanti kapik nga impatimplak ka ni Ernie. Nagpatimpla kayo kan kuana, ma'am? Low IQ day ta abaro nga office mate tayo, ma'am. Apay ang naawat dito kat nagaduma ti applicants. Damagan nyo kadag iti big boss no apay. Ayaban nyo laangan dyan janitress tayo abakat, ma'am. Tama pa na i-follow up dyan kapeyo ka ni Erning. O sige. Linda, umay ka man dito Apay ka di, ma'am. Ingkamad damagan ka ni Erning, no ayan ti pinatimplak akape. Itay pa lang urayak Ay, one, ma'am. Ay na, ma'am. Saan ang naawatan ni Erning di instruction mo? Ay na, Erning. Ayan ka no jay kape ngay patpatimplakan ka ni Madam Wilma. Aywan, nalipatak mo ten. Adang amin impaaramid kanyak ni sir. Agung ungaet.
Amumot na talaga na istrikto dayjay, madam. Kasta ka di. Mabit lang. Tagtimplaak. Saanan? Syakon. Ituloy mo day tay papaaramid kan ka ni sir. Agyaman ka, Nana Linda. Masapul nga min. Alat pasik ti panang program ko iti computer ni sir. Adto yan ti kape, madam. Ne, apay asikamot tan tinangiyog iti daytoy. Ayan dayjay nga earning. Adda ka do papaaramid ni sir kan kuana. Ti kunamkit di. Talaga saan ang makaaw-awat dayjay a tao. Ay, pasensyaan nyo kuman, madam. Kabarbaro pa'y nga main. Dinakman surwan si ka, Linda. O, sige, iparabaw mo day takapek di talamisaan. Tamapan kan iti trabahom. Wan, madam. Oh, Giselle, nalpas kon ana budget dyan magastos si field trip tayo. Nice, no kasta. Apay, sumurot pa lang na dyan nga earning. Saanan? Iso pa'y akaraman iti gastos. Saan tayo nga iraman? Total, kabarbaro na pa'y matlaan dito eh. Katuan, apay ko mga min asumurot. Kan may sa, hay, jak kayat dayjay akadwa. Nakarkaroon adyak kayat akadwa. Awan ti mayat a makikadwa kinkwana. Kasano, weird mo't ngamin. Nana Linda, kaano jay kunada field trip tayo? Inton umay abulan. Ah, sumurot ka kadimat? Ay, kayat ko ti sumurot. Ang saan samot nga amin kat mapan. Ha? Ne, apay ngay? Agbatikan sa kanaw. Ha? Ne, apay ngay? Kunak ano sinaludsud na kano agbati ka. Saan dakto pa'y akasarsarita? Kasta ka day. Sa dakla kasarita, no adda pangibaunan da kanyak. Ay, unay madagito'y akakaduan aya. Sa anak mo't ababaunan dito Nana Linda. Ambo, kirneng. Diyak pa'y kumakayat ti agtrabaho. Tagadalak pa'y. Ngam, masakit ngamin ni nanang ko. Iso ang masapol ng agtrabaho ak. Asino aya tinanang mau? Pasita tinagan na, Nana. Kano gayom ko ide ngagnagad iti pasita. Ha? Ay, iso diagayim mo, Nana. Kanayon na kang istoryaan. Anasingad kayo nga agayam, idi babalasan kayo pa'y. No kasta, sika ti anak na? Kita man lang anya. Umay kuntuman bisitaan ni nanang mau. Pasita, malagip nakpay kaday. Ay! Apay ko maamalipatan ka, Linda. Anak mo gayam ni Irneng. Wen, kunaken ko ana. Ngayam amu na tibaginaken ka. Tagam amu ta, nga mabain ka numot. Managbabain nga agpaiso ti anak mo. Talaga ama nagbabain. Ang bright jay anak ko. Iso nga ron nga isutiin na lada nga ang trabaho ta talaga na laeng. Pakikit-kita man kit de. Takas la idadaduma da iji opisina yaw. Huwin nga ron, nadlaw kumatday ta. Kunak nga ron ken ko ana nga agan anos. Taday ta ti umuna trabaho na. Masakit ka kanaw. Kunamot tay doktor, akumplet waklaang jay agas ken therapy ka mayatan. Ay nasaya at ano kasta. Nasaya at na ni Erning amang tulong kan ka. Wen, tanabayag mutin anabalo ak. Isumat ti istorya ni Erneng. Ala, tay timplaan ka man nga ron iti kapay. Kabayatan ti panagis istoryata. Uy, naladaw ka man. Kasano, nag-traffic. Ung tandata ni Ma'am Wilma. Wan nga ron. Naladaw tamanin idikalman. Wan nga ron Kasano, saan anak on alarm clock ko? Hey, jak nakaringa na sapa. Siya, talaga ngamin at traffic. Ni Erning, nasapan sama ta sumangsangpot. Kanayon mo't anasapa sumangsangpot day jay. Ay, pasip-sip lang ang kadagiti boss. True.
Irneng, gusto pa day ta pa nagtrabaho. Mga tapay. Ha? Jak na puutan ti oras Panangan gaya man. Di mo pa'y masago na taliyawon day ta pagurasan. Umay ka, tamagantan. Ha? Kunak man no ijay kantin ti pangpanganam. Saan? Agbalbalo nak. Kayat ko agsango ta amangan tapno adda kanduak. Ha? Saan ka makigidgiddan amangan kadagiti katrabahuan ta? Nagsusosyal da kita. Di ta darwa ramang magaan. Kasta ka din, nana? Umay kan, inta ni jay kusina tamangantan. Kumusta ijay trabaho, manak ko? Mayat, nanang. Nalakalaang ti trabaho. Maanusam ka de dagiti kakaduham. Jak ida maanusan, nanang. Ay, kaasi kamutan ako. Araramidak lata ti trabaho. Nila ang nanalinda tinaanos kanyak, nanang. Imbilin ka ngamin ken ko, ana. Isula ang tigayam ko ijay trabaho, nanang. Giselle, kita am day ti listahan dagiti maki-field trip. Amangan mo't no awan nagan ko dita, ha? Anya nga awan, kat si kapay ti number 1. Aywan, kat sika ti number 2. Ay, damagaman ka ni Nana Linda no kayat na ti sumurot. Damagam, Madalang mo dita abay mo aglinlinis. Sige. Nana Linda, sumurot ka di ijay field trip tayo? Ay, uray sa anda kon nga iraman. Basta isurot yun ni Erneng. Ni Erning? Ay, uray awan ag field trip no isurot mi day tatao. Kan saan akayat ni Erning ti sumurot? Apay kumaasan yung nga isurot. Ka-office mate tayo, mat. Ay, saan nyo nga ipapilit, nana? Ay, saan kayo kumaamang idumduma iti kakadwayaw? Piliyan niyo ko mga agaramen, iti nasaya at iti padayo at taaw. Awan matibasol ni Erneng kada kayaw. Naawat yu ka din, dagiti memo yo? Apa niya akas jay, ma'am? Amokon, nagipulong day nga Erning. Isungad da memo mi. Kasta nga ta. Nalaing at talagang agpasipsip da nga Erning. Makita na. Saan nyo ko maapabasulan ni Erning? Tasigod mat nga amuyo, abawal ti maladaw. Naminsan lang ang naladawak, ngam adan memo. Oray siyak mat Ma'am, tulungan da kami mat Ay, awan ti maaramidak. At dapay nangat-ngatong ngam iti siyak. Kat iso dati ng memo kada kayo. Makita day nga Erning. Hoy, Erning, agsarita taman? Adda ka di basol ko? Talagang adda? Awan mo ti amo ka basol ko. Anya nga awan? Naglaing ka nga agpasipsipan niya. Ha? Awan amok iti dayta nga ibagbagam. Sikat agipulpulong amaladladaw kami ka ni May. Iti uray ka ano man, jak maaramid dayta. Pasensya ka na. Ngamnas ka na mapana ko iti trabaho ka. Sip-sip! Nana Linda, karaman ang tinagan ko kadag iti sumurot ang maki-field trip. Ay, nasaya at mat, no binaliwan da jelistaan kat inraman da kan. Kinasaritam ka di ida, nana? Ay, una, saan mabalay ngay bati da ka? Agyaman akan ka, nana? Sana bali mabati ako. Sa anak mo't nga interesado amapan. Basta sika ti sumurot. Giselle, ano di pagtutungtungan da ijay? Aywan. Mapantaman mo't makiistorya. Ang mga no makita na tadag iti boss. Oh, umay dito ayanta ni Ma'am Wilma. Kasla agda na patag na ibagana Ma'am? Anya ti pagsasaritaan da? Ay na, amangan no saan kayo amamati iti ibagak. Anya day ta, ma'am. Ay na, kasta launay ti panangidayaw dagiti boss iti trabaho ni Erning. Anya? Anya laang mat nga iti trabaho na day dya lalaki dito Nasapa lang mat asumsumrak. Apay ko mga agbilib da kan kwa na? Ay na, nasa pa asumsumrak.
Ar-aramiden na anaimbag ti trabaho na. Panag ko na. Mabiit ti pan naka-promote day dya tao. Anya? Kasano kami ngay ka ni Giselle? Mano atawon min nga da ditoy? No addaman rumbang ama i-promote, da kami day tamam. Da kami ken ni May. Ernay, nga anak ko. Enjoy yung da iti umuna a field trip. Akadwam dagiti office mate mo, wan. Una nang. Sapay ko ma, tababaan iti da ito eh. Katad-adda am-am-am mo da kadagiti office mate mo. Sayang laeng. Tasan asumurot ni Nana Linda. Aw-awiran na kanu nga min di apo ko na. Kan maysa, mas kay kayat nan ti agyan laeng iti balay. Ngem ti mapan maki-field trip. In fairness, nagagatmat gayam ni Erning. Agbilib ka manin kan kuanan. Naginaw laeng, nagagutan. Di mo ka di mo, akabayatan nga aglanglangoy tayo. Ni Erning tinangisagsagana kadagiti makmakan. Kunak ano si ka? Ay, saan asyak? Ni Erning. Nalaing mo't gayam nga aglutoan niya. Imbaga mo. Iso akay kayat dagiti boss ang makadwa. Ayan na ngay. Iti ayan dagiti boss. Kasta ka di? Ma'am, siya kung ti agasikaso dito'y kusina. Ne, kunak man no kadwam dagiti boss. Imayak, tamok akasapulam ti kadwa dito'y kusina. Imbag man, tanapanunot mo dayta. Dagiti ngamin daddo mga office mates tayo. Nabartak dan. Un nga rod, ma'am. Imbag lakit din dada ka, Erning. Dakkel, ti maitulong mo. Giselle, May, ada ipadamag ko kada kayo. Kat kayat ko adeng gandak anaimbag. Anya day ta, ma'am? Kanayon na kami mo't akigkigtutan, ma'am. Tapno amoyo, na ipromoten ni Erning. Ison ti bosyo. Ha? Ha? Agang angaw ka di, ma'am? Sana mabalin ang mapasamak data. Dayta ti kinapudno. Nakita da ngamin ti kinasaot na, ti kinagagot na nga agtrabaho. Kasano daytan, Giselle? Kat aklunan tan nga iso ti boss ta. Ay na, uray siyak, kat bilibak iti kinasaya at ni Erning. Napakumbaba kan nasingpat nga empleyado. No kasta, saran ti iyawag ta kan kuana. Ay, awanan di arapaap ko a promotion. Na ito diti sa bali. Ala, adan tumutla sa bali ang gundaway. Kanon tupay. Katuladon ta ni Erning. Saan ang maladla daw? Naanos, kan talaga nagagat nga agtrabaho. Na-istrikto nga ta, boss? Nasingpot mat. Barang ano saan na ta nga istriktuan. Sige panawan kayon ditoy. Good luck, iti baro a boss yo. Ay, May, agtrabaho ta na nasayaan. Wana, taanyaman nga oras. Umay natakit kitaon dito ni Sir Erning. Irwamtan nga awagan ta iti sir. Katuan kasta talaga. Agaramid ka iti nasaya at tapnag sublintumat kan ka a bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.